Welcome to my channel. Hwnkhe bayapsongno ani channel o lamsogo. Hwnkhe phaidi chwng tini English swrwngmung lesson 8 o swrwnglainai English bai kok samani. Hwnkhe bayapsong puilano video chengnani swkang ani kaisa request tongnai. Ani video no please, please subscribe khaijabadi. Come here, boni kokborok wngkha yang phaidi hwnmani. Exclude this, hai khe ba leave it, boni kokborok wngkha o kok bad rwdi, hai khe ba bad rwdi, hai khe ba yakar di, a kok samani. Take this, hai khe ba take it, oboni kokborok wngkha omo nadi, hai khe ba obo twidi hwnmani. As you wish, hai khe ba as you like, oboni kokborok wngkha nwng je muchung twi, hai khe ba nwng je chajak twi, hai khe ba nini ichha hwnmani. Nothing else, oboni kokborok wngkha tei kunu kwrwi, hai khe ba tei kunu ya hwnmani. Go now, oboni kokborok wngkha tabukno thani hwnmani. I am joking, hai khe ba I am kidding, oboni kokborok wngkha ang chengra se khlaio, hai khe ba chengta se khlaio hwnmani. Do it fast, oboni kokborok wngkha obono daiti khlaidi, hai khe ba obono doui khlaidi hwnmani. Get away, hai khe ba go out, obono kokborok bai wngkha thangdi, hai khe ba ongkhor thangdi hwnmani. That's enough, hai khe ba that's too much, oboni kokborok wngkha aswk kheno jotesto, hai khe ba aswk kheno wngo hwnmani. Get ready, hai khe ba be ready hwnmani kokborok wngkha tiyar wngdi hwnmani. Be careful, hai khe ba take care, obono chwng kokborok bai hwnai hojak khe tongdi, hai khe ba hojak wngdi. At any cost, oboni kokborok wngkha jesa khe phano, hai khe ba jeswk phano wngthung hwnmani. I am not lying to you, oboni kokborok wngkha ang nono tatal saya hwnmani. I am here for you, oboni kokborok wngkha ang oro nini bagwi se phaio, hai khe ba ang oro nini bagwi se hwnmani. What are you two talking about? Oboni kokborok wngkha norok kwnwi tamono twi kok salai tong hwnmani. I cannot wait. Oboni kokborok wngkha ang naisingwi manya, hai khe ba ang tai naisingwi manglakha hwnmarok kokborok bai. I apologize for my mistake. Hwnkhe aboni kokborok wngkha ang ani chayani bagwi nakar chano hwnmani. He's not here today. Oboni kokborok wngkha bo tini oro kwrwi hwnmani. It is raining. Boni kokborok wngkha watwi wao, hwnkhe watwi wai tongo hwnmani. From time to time, boni kokborok wngkha jora jorao, hwnkhe waisa wuisu hwnmani. Are you still waiting? Boni kokborok wngkha nwng tabukbo naising tongkho hwnwi swngmani. Who are you talking to on the phone? Oboni kokborok wngkha nwng sabo bai phone o kok saui tong hwnmani. He is always busy. Oboni kokborok wngkha, bo sob somoino pailaiya mang hwnmani. I will call you when I get home. Oboni kokborok wngkha, ang nogo sogwi khe nono phone khlainai hwnmani. What time do you have breakfast? Oboni kokborok wngkha, nwng buphuru phungni mai chakha hwnmani. My phone was off since the morning. Oboni kokborok wngkha, ani phone phungni simino bondo hai khe bo off wngjak hwnmani. Now is a very bad time. Oboni kokborok wngkha, tabuk belaino jora hamya hwnmani. Will you marry me? Oboni kokborok wngkha, nwng ang bai kaijaknai da hwnmani. Hwnkhe bayapsong English rwmung lesson 8 tinini bagwi aswk jora twino. Next video ni bagwi naising tongdi. Next video o tamo no twiwi phaikhe belai chano norok abo comment box o rwi saklai rwdi. Hwnkhe ang nokno abono tubui phunuknai. Hwnkhe belai belai kheno hambai.